Mas partengan kan pabigsaan pa iti Department of Education Cordillera ti programa na seknan iti mental health dagiti learner. Sigun iti Kabarbaro a Regional Director ti Department of Education Cordillera, nasken a masukimat ti rason iti parikot dagiti ubing tapno may adangos iti atensyon. Importante opisyal ano mabaybayan ti parikot ti maysa nga ubing, dakes ti pagbanagan na no agbayag amang itunda iti posible apan ang dangran na iti bukod na abagi kas iti panagketel. Papigsaan dati values education kan dagiti paglintegan kan serbisyo para kadagiti estudyante. Mamati ti direktor ababan kadagiti aramidan dang makisayan dagiti estudyante a makapaspasar iti mental health problems. Iti kaudyan na dato sa opisina dumanon iti 5 estudyante iti nag-suicide kan 8 ti naggandat. March 19 iti agdamatawan iti nagtungaw ni Dr. Nicolas Capulong kasbaro a Regional Director ti DepEd Cordillera. Siguro lang hindi masyadong na-specify, pero I would like to believe it has something to do with the mental health of our students. That is why po, i-anticipy po namin uli ang aming guidance counseling services and of course, strengthening our values education na tamang-tama po pinag-aaralan po uli yung ng GMRC.